Ih ai, ană ƀôn sang. Yua glai abih bang ƀing ta čang ngă sa pran jua. Yua anŭn yơh čang pơdah abih bang ƀing ta čang mơ̆ng hmư̆ mơ̆ng tơlơi mă bruă mơ̆ng quốc tế Hoa Kỳ, mă bruă Yuan klin tui juă ngă sat kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta čang thâo pơmĭn. Brơi čang ƀing ta thâo pơmĭn pran jua kơ ñu čang hmâo đĭ mơ̆ng jơlan pơkŏn. Čang pơmĭn glai, čang thâo hluh glai mơ̆ng jơlan mă bruă mơ̆ng lŏn čar ană Dêga ta. Yua anŭn yơh čang jing hmâo tơlơi soh ngă sat kơ ƀing ta. Yua anŭn hơget Yuan klin tui juă ta. Yua mơ̆ng hmâo jơlan ñu, jơlan lŏn. Yuan klin tui juă mơ̆ng jơlan lŏn hơget, yua ñu huĭ ƀing ta mă glai lŏn ta. Anŭn yơh kâo pơdah či čang ƀing ta, čang mơ̆ng tơkran tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Anŭn yơh, jing đă ruai glai mơ̆ng tơlơi lŏn čar kơ ană čư̆ čan ta, ană Dêga ƀing ta. Brơi ƀing ta mơ̆ng thâo hluh glai tơlơi mă bruă kơ Yuan klin ngă soh sat kơ ƀing ta. Čang thâo hluh glai mă bruă ƀing gơñu. Ƀing gơñu hiư̆m pă ta mă glai biă glai mơ̆ng tơlơi soh ră ruai glai mơ̆ng tơlơi Yuan klin tui juă ngă sat kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh. Kâo či đŏk glai kơ ƀing ta čang mơ̆ng hmư̆ glai mơ̆ng tơlơi ơi khua Ama Čăm. Ñu biă hiăp glai mơ̆ng tơlơi Yuan klin tui juă ngă sat kơ ƀing ta. Kâo kơkuh bơni ayŏng adơi, kơkuh bơni abih bang ană čư̆ čan ƀôn sang kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo pơmĭn hăng pran jua rơgoh abih bang kơnung djuai kơ djuai ania kơ ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta hmư̆ asăp ơi khua Ama Čăm brơi rai tơlơi biă rai mơ̆ng tơlơi Yuan klin tui juă ngă sat kơ ƀing ta. Kơ ƀing ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh kơ ñu. Brơi pơ gơmơi biă rai pơ quốc tế. Jing ñu čang ƀing ta mă bĕ mơ̆ng hơget mơ̆ng tơlơi Yuan klin ñu ngă soh kơ ƀing ta. Čang ƀing ta ngă hiư̆m pă, biă anai mă tơlơi soh Yuan biă anai pơ gơñu brơi pơ quốc tế. Yua anŭn čang kơna jih jang ƀing ta, čang ƀuh glai mơ̆ng tơlơi lŏn čar kơ ƀing ta. Yua anŭn, yua hơget ñu ră glai čang pơsăn bĕ kơ pran jua kơ ƀing ta. Čang ta hmâo rơngai mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Čang ta hmâo tơlơi đe sal ta arăng rơngai mơ̆n. Čang ta hmâo dơ̆ng jing tơlơi rơnŭk rơnua ană čô čĕ ta. Yua anŭn brơi čang ƀing ta thâo pơmĭn mơ̆ng pran jua. Yua anŭn ƀuh jing lĕ ta lĕ anăm tui ôh kơ Yuan. Yuan ñu plư kơ ƀing ta. Plư kơ ƀing ta, yua hơget ñu plư, ñu mă lĕ lŏn ta hlŏng lah. Yua anŭn yơh, ta ngă hiư̆m pă, ta mă tơlơi soh, ta brơi pơ gơñu, gơñu mă bruă mơ̆ng quốc tế Hoa Kỳ, jing ñu sum sĕp. Sum sĕp kơ ta mơ̆ng tơlơi Yuan tui juă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo čang pơdah đĭ abih bang ƀing ta. Čang hmâo đĭ mơ̆ng tơlơi biă mơ̆ng tơlơi mơnâo. Tơlơi mơnâo, hơget biă tơlơi mơnâo. Čang ta mă tơlơi soh kơ Yuan. Mă tơlơi soh kơ Yuan, brơi rai pơ quốc tế đe Hoa Kỳ. Yua anŭn yơh, yua ơi khua Ama Čăm ñu dŏ pơ quốc tế Hoa Kỳ tơ yơh. Yua anŭn yơh, čang či čang ƀing ta čang mă mơ̆ng tơlơi soh. Ƀuh ta tui kơ Yuan. Amĭ ama ta tui Yuan. Rĭm hrơi, rĭm thŭn. Ƀuh ta djai pô yơh. Ka hmâo hơbŏ se, ka hmâo mơak mơai pran jua, mơak mơai mơ̆ng sang anŏ. Mă bruă nanao tuh ñu djai. Ka mơ̆. Kiăng ih ta kơ kai mơ̆n, mơ̆n ñu čang hiư̆m pă, ta ngă mă tơlơi soh Yuan. Ta mơ̆ lĕ ngă ta pô. Ta čang hmâo lĕ ta pô. Tơlơi hơget ta ƀă ta gơ̆ mă bruă pô ta, kiăng ƀơi abih tơlơi mă bruă ta. Mă mơi kah, yua hmâo lĕ ta, mơi klĕ. Pha yang tê la tơlơi bruă anai hơget ta lăi ƀă. Bruă ngă anai hơget ta mă bruă ngă, ta hmâo anai ñă gơ̆ čong ƀă. Tơlơi arăng mă bruă. Kơ lĕ thâo hră pơap. Jing ñu nao pơ phen ƀơ̆ng gĕ. Lĕ ƀu thâo hră pơap, tŭt ană ñu nao hrăm tơlơi pơhiăp Jrai ta pô. Mă bruă ngă hơget, mơ̆ng anŭn jing čang rơgơi ñu pô, čang thâo ñu pô. Čang đĭ nao pơ anăp, ta kơ djai đa ta jua, pô wai lŏn čar ta. Ta ră tui Yuan. Tui Yuan nanao, kơ thŭn thŭn anŭn. Jing anŭn, kah đôč. Gih năng gih pơmĭn păn juă gih yang tơi. Kâo laĭ anai. Tơm tơlơi kâo laĭ anai, jing tơlơi yom, pơphan. Tơlơi ră ruai. Anŭn yơh, kâo bơni Ơi Adai, bơni či čang ƀing ta, čang mơ̆ng hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai kơ ƀing ta. Kâo čih tui anai laih, mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Kâo bơni mơ̆n ƀing yang tơi ta, ta đang, ta ĕp, ta kơmơ̆ng mơ̆ng tơlơi kâo ră ruai. Jing laih kâo, kai ngăn ơi khua mơčăm. Jing kâo yơh, jing pơdah abih bang ƀing ta. Čang mơ̆ng thâo krăn tơlơi mă bruă lŏn čar kơ ană Dêga ƀing ta.